Umimmak pillugu aallakaatitassiat pingajuanni kingullermilu sammissavarput umimmaap qiviua. Ukiorpaalunni umimmaap qiviua inunnit ataasiakkaanit oqorsaatissaanut atisassiarineqartarpoq. Aatsaalli ukiualunnguit matuma siornatigut annertusisamik suliarineqartalersimalluni. Suliarinnittartut nunatta qeqqani najugaqarnerusuusarput. Ilaatigut aaqqatissaanut, nasassanut aammalu allarpassuartut suliarineqartarluni. Kangerlussuup qinnguani februaarip qaammataani umimmaat qiviuisa suliarineqartarnerat pikkorissassutigineqarput. Aaqqissuisoralugu Tove Christiansen, pikkorissaasoralugillu aappariit Jensine aammalu Ole Kreutzmann. Pikkorissarnermi peqataapput Maniitsumiit piniartut umimmanniartartut nuliaat marluk, Illoqqortoormiunit peqataasussat peqquteqavissumik peqataasinnaajunnaarsimagamik. 2000-imi pikkorissarneq aallartipparput. Tassa taakkua Jensine Kreutzmann aamma Olellu kajumissaarinerat aallarnerfigalugu. Tassa taamanikkut aallartinnikuuvunga makkuninnga sanaluttartunik, kusanartuliortartunik pikkorissaarlugu. Tassa taamaalilluni pikkorissaanerat ingerlattakkakka taakkua soqutigilarlugu siunnersuutiginikuuaat umimmaat qiviui nammineq suliarisartakkatik aammalu iluanaarutaasinnaasut nalunaarutigalugit taakkua allanit pingaartumik piniartut nuliaannit ilikkartinneqarnissaat kissaatigalugu siunnersuuteqarnikuupput. Tassalu taamanikkulli ukiut tamaasa pikkorissaaneq ingerlattalernikuuagut. Tassa maani Kangerlussuarmi pikkorissarneq ingerlakkajuttunnguutsiarpassi massakkullu aamma malunnarpoq soorlu umimmanniartartut aamma nuliaanik aamma pikkorissartitsineq ingerlanneqarpoq. Suu, tassa siusinnerusukkut arnat nunaqarfinninngaanniit umimmanniartarfinninngaanniit soorlu Maniitsumi Sisimiuni taavalu aamma siorna Uummannaminngaanniit. Taakkua arnartaat maanga pikkorissartittarnikuuagut. Angutitai imatut annertunerusumik takkuttarnikuunngillat. Taakkua ilai piniartuunngillat. Ilaallu piniartuullutik. Kisianni piniartut maaniikkaluarlugit maanga takkuteqqalaartarput soorlu immikkoortittut illugit. Taakku qiviuleripput uani qilerissaagut ilaa. Kisianni ukioq manna tassa imaalinikuuvugut ukioq manna Maniitsuminngaanniit taavalu Illoqqortoormiuninngaanniit aappariit, aappaa umimmanniartartoq, aappaalu qiviunik qissisinnaanermik ilinniartissallutigu. Tassa taamaalillugit taakkua suleqatigiissinnissaat anguniarlugu maannakkut pikkorissaavugut. Ajoraluartumik Illoqqortoormiuninngaanneersut taakkua peqqutissaqavillugit takkutinngitsoorput. Kisianni neriorsorpagut Illoqqortoormiunut nukartitsisinnaallunga taamatut pikkorissaaneq ingerlallugu. Taava aappaagumiut Sisimiormiut taavalu aamma Kangaatsiaminngaanneersut immaqa taakkua aappariit aamma taamatut pikkorissartinneqarsinnaanissaat siunertaraarput. Tassa angusinnaalluaratsigit qiviut taakkua nalilerujussuupput aamma taanna Ole Kreutzmann oqaatigereerpaa, aamma piniartunut oqaatigereerparput. Tassa imaakkamia neqiminngaanniit pissarsiviinnarnerujussuupput aningaasat eqqarsaatigalugit. Juaani, massakkut maani pikkorissaqataavutit, soormitaava pikkorissaqataaniarsimagit? Naatsorsuutigigakku siunissami imaat. Tamakkulerisut utoqqalisarmata aamma siunissami iluaqutaanissara naatsorsuutigigakku. Soqutigigakkit aamma. Ilikkakka amerlaqaat nuanneqaat suliaralugu. Massakkut sunaana suliarit? Tassa alersersuassaliorniaraluarpunga. Qisserusaarput. Suu. Misilittarpara. Tassa ueqarputit aamma umimmanniartut massakkut maani umimmanniaqataasumik. Arlaatigut taannalu uillu suleqatigiittassavusi umimmaat qiviup eqqarsaatigalugu. Suu, suleqatigilereerpugut eqqartorneriinnaani. Aamma taassuma pisarivaa aamma uiga qiviuiaareerpoq. Umimmak ilivitsoq qiviuiareernikuuaa. Uangaluunniit suli umimmak ilivitsoq qiviuianngilara. Pissarsiaqaatigisorujussuuara. Aamma siunissamut ilimanarpoq nuersagassassaliortalernissarput. Ilimagisanninngaanniit una qiviulerineq ajornarnerutippiuk? Suu, aallaqqaammut ajornalaartorujussuuvoq ingammik misiginikuunagu, attuuannikuunagu. Aatsaat pikkorissaqataavit? Suu. Qanormi Taamatut pikkorissarnerit arlaatigut siunissami atussamaarpiuk? Ingerlateqqikkusuppara. Uiga aamma umimmanniartuusarami. Tassa massakkut aamma maani Kangerlussuarmi uagut umimmanniartut ilagaat ukiuunerani. Arlaatigut suleqatigiippisi ilissi uillu uani Qiviup eqqarsaatigalugu? Suu. Pisartik aamma tunniuppaat Umimmaami. Siornatigut ukiuunerani umimmanniarnermi umimmaat amii atorfissaarullugit iginnarneqartarput imaluunniit ikuallaannarneqartarsimapput. Maannakkulli naleqarluarnerata paasinneqaleriartornerata nalaani pisarineqartartut amii tamarluinnarmik inuttassaqareertarput, tassa Qiviui iluatigineqarluartalereersimagamik. Tamanimi aallartinnitsinni 95-iminngaanniit maannakkumut soqutigineqarnera annertusiorujussuuvoq. Tamanimi aallarteqqaaratta ammit eqqaannarneqartaramik Kangerlussuarmi ikuallanneqarlutik. Taamaallumi taanna anguniarlugu suliaq misilittaaffigisarsimavarput. Aamma soqutigineqarneri alliartorluni, allialuttuinnarlutik. Maannakkumut allaat tassa ammit umimmaat amii pisiarinissaat pilerngusaatinnalerpaat maani Kangerlussuarmi. Taanna kingunerivaa tassa. Uagut suliffeqarpugut taanna MIO Qiviut. Aamma suliatsinni annertusiartorujussuusinnavipput kisianni imaalereeratta aamma naammassisartakkagut killeqaramik. Taamaattumik massakkut umimmanniartut suleqatigalugu aallartippugut. Imaattoq taakkua periarfissaqarsammat siunissami annertusaanissaminnik nioqqutsisoq. Massakkut oqaatigalu imaalereerassi soorlu inuusuttunut, inuusunnerumaartunut pikkorissartitsineq ingerlatseqataaffigisarparsi. Immaqa qulakkeerniarlugu aamma Qiviut soqutigineqarnera nunatsinni ingerlaannarnissaa. Suu, taanna siunertaraarput aamma namminneq umimmanniartut iluaqutiginiassammat siunissami tunisassiarisinnaagunik ingerlaannarnissaa pisariaqarpoq. Aamma tunniunneqarsinnaasut taakkua Qiviup pissarsiarineqarsinnaasut pitsaasuuneri uppernarseriaratsigit assigiinngitsorpassuarnik. Sunaana assigiinngissutigaa soorlu oqarutta kavaajat nunani allaninngaanneersut tuunniarkit iluaniittartut assigisaallu oqortittarpaat ilaasa kisianni ukua umimmaat qiviui atisassiaralugu atoraanni oqorsaatigalugit suna assigiinngissutigaat umimmaat qiviisa? Tassa umimmaat qiviui assigiinngitsorpassuarnik atorneqarsinnaagami. Soorlu misilinikuuvugut Singaporeliorluta, qipiliorluta, akisiliorluta immitsinnut misilittaatigaluta. Oqortorujussuugaluarput kisianni kiagunnanngillat. Taakkua qiviut inukissasusaannut naleqqussartaramik namminneq. Aammalu ippigisanut iluarlaasinnaallutik. Soorlu siullermik taareera kitseqarluni qisuortarlunilu. Tassa tamakkua peeruttarput. Taakku atornerisi. Tassa ukiuunerani umimmanniarnermi katersinerit, qiviunik katersineq ingerlattarpisiuk, qaammatit alaat ingerlaneranni taamaallaat? Tassa ukiuunerinnaani amminik pisisarpugut taakku qivioqarnerusaramik ukiuunerani pisut. Taamaattumik ukiuunerani umimmanniartut nerinerani tamaaniinniartarpugut Kangerlussuarmi pisiniarluta. Kisianni ullumi ippassaq oqaloqatiginnitsinni paasinarpoq, taakkua umimmaat amii pisiarinissaat ajornakusuulersimavoq pilernguttoqangaarmat piseruluttunik. Taamaattumik siunissami isumalluarnarpoq. Qanoq. Umimmanniartut iluaqutigissagaat namminneq akigissaartinnerullugit tunisinnaalerlugit taamaalillutik. Maani aamma Troteqarfik paasivara imaattoq. Pisiortortoq. Aamma tunisassaminnik nunanut allanut. Tassa imaappoq qiviui aamma nunanut allaninngaanniit soqutigineqaleriartulerunarput. Ilaana. Soqutigineqalerluinnarpoq. Nunani assigiinngitsuni saaffigineqartarpugut paasiniaasunik Qiviunik. Umimmaap qiviuisa oqorsaatitut atorluarneqaleriartornerinut patsisaasut ilagilluinnarpaat kitseqartartunut iluaqutaalluartartuummata. Tassa seeqquutitut, paffimmiutut allatulluunniit umimmaap qiviuinit sanaanik atoraanni kitsimik anniarneq annikillisinneqartarpoq, tamannalumi inuppassuit iluaqutigilereersimavaat. Pikkorissornerup nalaani aaqqissuisup Tue Christiansenip ilaatigut pingaartillugu suliaraa Qiviujaatip inerisarnissaa. Qiviujaallu qiviulerinermi pingaarutilerujussuuvoq. Tassami qiviulerinermi piffissaq annertoorujussuaq atorlugu takinersaajaaneq atorneqarsinnaasarpoq. Taamaalilluni suliaq annertusisinnaasarluni. Atortorissaarummillu Tuep misileraanini iluatsilluartutut eqqaavaa. Tassa aallaqqaataani 2000 taamatut Qiviunik piiaasaleratta Ulik piiaariaasia taanna atornikuuarput tassa nutsullugu. Taava kingornagut takinersaat piiarlugit. Soorlu nalunaaqutaq akunnerani misiloorlugu aamma ataaseq Qiviuit piiarsinnaavaat kisianni tamakkernagit. Tamakkersinnaanngilaq takinersaasa akornanniittut peersinnaannginnatsigit. Taamaattumik tassa misilisaqattaarsimavunga taamanikkulli akornanniittut aamma ilanngullugit peersinnaassagutsigit qanoq iliuuseqassaagut. Tassalu taamaalillunga siullerpaamik aanannguaq nunguillu nungussimavoq. Tassa taanna suliaraara. Kisianni tassa ninngusuujunnginnami nammineq katagaarluni pisimavoq. Taavalu aamma piiagai kusanaratik. Kingornagut paasiartualerparput nungukkiartuaaleraangat piigai kusatsikkaluttuinnartut. Uani arlalissuugamik taamaalilluni imusunngorlugit peertaramik. Taavalu illaaruminaallutik. Taamaattumik tullia misilipparput. Ajassaatiseriarluta ikinni pisiniarfimmi, Kangerlussuup pisiniarfiani taava ajassaatit taakkua atorlugit taamatut piiaaneq ingerlallutigu. Taava malunnarsiartuarami imaalluni imaat artornerukkujuttoq piiaalluni taava imaallugit peqillugit. Taava paasigatsigit tassa taamatut piiaaneq takinersaat ilanngullugit piiaasinnaasoq. Tassalu taamaalilluni umimmaap qiviui tamakkiusaavillugit aamma takinersaasa akornanniittut ilanngullugit peersinnaallutigit. Taava kammaga Danmarkimiittoq saffiortoq. Taanna qinnuigaara isumassarsiorneq sanaatilaaqqullunga. Tassalu taanna sanavaa siullermik akulikitsuararsuarmik sanagamiit. Taava misilikkaluaratsigit imaat pitsaanngimmat ukua nalloriarlugit. Taava ukua imaattoq manissaqqissaarlugit. Ullaarmanna misilippagut. Tassa ullaarmanna iluatsivipput taakkua. Imaallugit peqillugit. Kisianni suli qeratannerussaaq tulliit sanatitakka. Ukua siaartoortaramik suli. Qeratannerussaaq, issunnerussaaq. Tassalu taamaalilluni oqaatigisinnaavara tassa pitsaanerpaarpaat angutimavarput uani taamatut piiaanermi. Qiviup piiaruminarnerpaarpaasarput uumasut uppitinneqariaraangat tassa kissalaarnerani. Taamaattumik tassa uppeqqanerani uannga piiarneqarsinnaanera aamma misilittussaavagut. Piniartut ukua pikkorissartut uii piniarialerpata unnassassavaat. Taava uppititseriarlugit misilissappat qanoq sukkatigisumik taanna Qiviup piiarsinnaanerlugit. Tassa aamma piniartunit iluaqutigineqarsinnaarput neqaannaanngitsoq aamma Qiviui taamaalillutik immaqa piniartuninngaanniit iluanaarutissanngorsinnaarput. Aap, tassami Qiviuinnaasillugit maani Qiviut kiilumut qanoq 800 kroneqannguatsiarput imaattornagit, suliarinagit. Tassalu maani 1,5, 2 kilo missaaniittarput uanga piiakka. Tassalu taamaalilluni 2000, 3000 anguneqarsinnaallugit suliarineqanngitsut. Kisianni nuarsagassiat maannakkut tuniniarneqartartut tassa 100 grammimut 500 kroner missaani akeqartinneqartarput. Tassani takusinnaavagut 2 kiluuppata qanorsuaq naleqarsinnaasut tassa 8000 tikillugu taakkua naleqarsinnaapput. Tassa taamaalilluni neqiminngaanniit pissarsivigineqarsinnaanerupput tamakkua Qiviut. Taamaattumik tassa piniartunut tamaviaarukkigut maannakkut paasigatsigu ikani neqini agguivimminngaanniit amia peerneqaraangat taava piserusuttunut 200 kronerlugu tunineqartarput. Taakkulu taamatut pissarsisut 100 procenterparpassuit atorlugit, tassa angullugit, iluanaartarsinnaallutik uffa piniartut iluanaarutissaralugu. Soqutigimmatigut ukua uimi piniartagaat aallarniutigalugit soorlu nerisassaliornermut pikkorissarniarpagut. Taakku aallarniutigalugit uagut imaaleriaratta tamakkua samminissaat sivisuinnaavanermata allalli ilikkartitsiniarlugit. Soqutiginnipilerujussuupput. Assullu uagut allanut tunniukkusuppagut taakkua nalunnginnatsigit nunatsinni assut nunanilu allani. Soorlu eqqarsaatigalugu nerisassiortigaangatta 10 kiilomut, imaluunniit 13 kilo. Piumaneqarluartartorujussuupput. Massakkut maani Kangerlussuarmi umimmaat amii ilaatigut pilerngunneqartalersimasut oqaatigineqarpoq. Pissarsiariniarnerit ajornakusoorleriartorpat? Maani piniartut isumaqatigiissuteqarfigalugit ukioq manna amernik 20-nik piniarpugut. Taakkuninnga amerlanerutikkusukkaluaqaagut kisianni massakkut aamma assartuineq akitsorsimagami. Ukua misiliutigalugit ammit qulit nassiuteqqaarniarpagut. Qanoq naleqartiginerit timmisartukkut angallallugit. Paaseqqaalaarlugu ilaniarlutigit. Massakkut siunissaq illit qanoq takorloorsinnaaviuk umimmaat qiviup suliarineqartarnera eqqarsaatigalugu immaqalu aamma atisaliarineqartarnera eqqarsaatigalugu? Uanga isumaqarpunga tamakkuninnga aallartilluartut assorsuaq iluaqutigissagaat uagut misilittakkagut malillugit. Taakku ukiut uagut qulit misilittaaffiginikuugatsigit. Assorsuaq uagut peqqissimineq ajorpugut taakkua suliarisaratsigit. Peqqissiminanngeqaat. Aallarteqqaaqqaarput maani ukiut arfinillit matuma siornagut tassa imaattunik amminik aalliinnavittarpugut eqqakkat ikuallatassat. Taava ikiliartuaalaarami tamakkua aasartakkagut kiisa naggataata siorna aatsaat akileeqqaarluta pikkorissaaneq ingerlattalersimavarput maannakkut ataatsimilluunniit imaat amernik takusassaqanngilagut agguiup eqqaani. Tassa ingerlaannaavik puumut ikeriarlugu pisiniartunut tunniunneqartarsimapput. Tassa uagut allatut ajornartumik piniartut ukua pikkorissartut uii aqqutigalugit amernik pissarsivugut. Tassa piumaneqartorujorujussuupput, inuit nalunngilaat qanoq naleqartigisoq. Taannalu aamma taamatut pikkorissaanerit Inuussutissarsiornermut Pisortaqarfiup ingerlatarigamiuk. Pisortaqarfiullu una pingaartitaralugu piniartut taakkua pissarititat tamakkiivillu atorsinnaasariaqarpaat. Taamaattumik aamma qiviuinnaq eqqarsaatigalugu inagit aamma amii aamma qitulisarlugit suliarineqarsinnaanera aamma taava anguniartussaassavagut aappaagu. Aamma taamaaliortartoqaqaarpoq. Aammalu nalunngilarput ameq ataaseq 5-6000 kroner missaani akeqartillugu qitulisarlugu tuniniarneqartartut. Taava taakkua saniatigut aamma pikkorissaanermi ilagisarpaat saviliortitsinerit. Aamma pinnersaasiortitsinerit. Tassalu umimmaat nassussui maannakkut aamma qimagaannarneqartarput. Timaani tassa niaqorpassuaqarpoq nassunnik ulikkaartumik, pingaartumik angisui nassui, manngorsui ilanngullugit tassa ataasut. Soorunami ataasut. Taava taakkua aamma saviliatsinnut ipuliaralugit imaluunniit pinnersaasiaralugit suliarineqarsinnaanera aamma tassa ingerlappakka. Tassa tamakkiivilluni umimmak maannakkut atorneqarsinnaanngorpoq. Tassa nalitoorsuugaluarpoq tamarmik umimmaat. Tamarmik nalitoorsuupput, nalunngilara aamma umimmaat nassui kipiinnakkat Danmarkimi 300 kronerlu ataaseq tunineqartartoq. Danmarkiminngaanniit piumaneqartarlutik manngorsui ilanngullugit immaqa 600 kroner missaani tunineqarsinnaallutik. Tassa naleqarluarput tamarmik. Qanormi qiviulerineq eqqaassagaanni suliffinnik pilersitsiviussalu siunissami takorloorneqarsinnaanerluni? Tassa taanna angusinnaassagaluarutsigu piniartut ilagalugit. Tassa imaakkami maani sullivissaqanngillat, tamarmik sulissavagut maani pikkorissaanersarfitsinni tamakkununnga suliaqarsinnaanngilagut, natersuaqarpoq. Taavalu aamma silaannarissaateqarani taamatut sulinermut akornutaangaatsiarluni. Taamaattumik piniarfiup nalaani maani sulliveqarsinnaatitaagaluaruni piniartut. Illorsuarmik imatorujussuaq kiassagaasariaqanngilaq. Tassani qiviuiaanerit ingerlanneqarlutik. Taavalu qiviup angerlamut oqqullugit taava angerlaallugit namminneq nuersaassiaralugu suliarisinnaalerunikkit tassa angusassarput angussagaluarparput. Imatut takorloorsinnaanerluni arlaatigut siunissami suliffittut aalajangersimasutut, soorlu neqileriffik ukiumut qaammammut ataasiaannaraluarluni ammasarpoq kisianni inuppaalukisit sulisillugit. Taamatut immaqa pisoqarsinnaanerluni. Suu, tassa taamatut pisoqarsinnaavoq, qiviuiaanerit maani tassa ammit timmisartukkat nassiutissagaluarlugit akisuallaaqaat. Taamaattumik qiviuiaanerit maani piniarnerup nalaani ingerlanneqarsinnaagunik. Taava taakkua oqitsunnguusarami timmisartukkat oqqunneqarsinnaapput. Qiviullu taakkua ukioq naavillugu suliassiisinnaapput. Piniartunut, piniartullu nuliaannut. Taamaattumik tassa taakkua oqaatigereerikkatta naleqarluartuupput, ukiup ingerlanerani suliarineqarsinnaapput nuersiarsiaralugit, imaluunniit assigiinngitsunik suliaralugit. Taamaattumik tassa attavigisarnikuuara una Alaskamiittoq umimmak taama taaguutilik. Taakkua namminneq imaattut umimmaateqarput paarsaminnik. Taakkulu ningiuat tassa oqaloqatigisassarlugu oqaatigaa Kangerlussuarmiittut umimmaat nalunagit aqqusaartarnikuugami. Taavalu taakkua umimmaat tassa qiviup pitsarujorujorujussuusoq tassalu immaqa pitsaassutip pitsaanerpaatut taaneqarsinnaallutik. Taamaattumik nunanut allanut umimmannik unammillersuarsinnaapput. Ippassaanik 40 grader tikillugu issippoq ilaa. Aasaq 20 grader missaani tikillugu kiattussaavoq. Tassaana assigiinngitsunik umimmammut uuttuussaavoq, taamaattumillu qiviui taakkununnga naleqqussagaallutik. Massakkummi inuusuttut oqaatigaat siuliani soorlu Olekkut utoqqaliarsaalernermini immaqa pikkorissaasut inuusuttunut ikaarsaartitserusullutik taamatut suliaqartartussanut soqutiginninneq inuusuttunut qanoq annertutigiva? Inuusuttut soqutiginninnerat annertungaatsiarpoq. Tassa maani pikkorissaasarninni ilaasarusukkaluarpoq tamarmi tamatigoorluinnaq. Kisianni allatulluarnartumik aamma allat ilinniartittariaqaratik taamaattumik inuusunnerusut aammalu ilinniartitsinerni assigiinngitsunik ingerlattakkanik inuusunnerusut taakkua tikikkiartuaartarpakka. Taamaattumillu soorlu ivigarsuarnik kooraliornerit ingerlakkakkit imaat utoqqaanerusut taanna pikkorissaalluni aallartippoq. Maannakkut inuusunnerusut namminneq pikkorissaallutik aallartipput. Tassa taamatut pikkorissaasarnikka ingerlapput. Taamaattumillu ilisimasaq piginnaassuseq inuusuttunut maannakkut nuukkiartuaartinneqarluni. Ineriartortinneqarnissaami eqqarsaatigalugu soorlu pisortaninngaanniit tapersersorneqarneq qiviut eqqarsaatigalugu ineriartortinneqarsinnaanerat qanormita annertutigiva? Tassa annertungaatsiartoq oqaatigisinnaavara pingaartumik ukioq manna. Taamaattumik ullut 10 qaangiuppata. Imaattumi ullut 14 qaangiuppata maani ataatsimeersuartussaavugut, piniartut kattuffiat peqatigiiffii ilagalugit taavalu aamma nunatsinni inuussutissarsiornermi piorsaanermi qitiusoq. Taanna aamma peqatigalugu piniartut qiviunik passussisartut, amminik passussisartut, taakku ataatsimeeqatigiissavagut tassanilu eqqartorneqartussaassaaq. Maannakkut uunga killippusi, qanoq iluaquttaasinnaanerit nalunngereerpasi, qanoq ingerlaqqissaagut, neriuppunga taanna annertuumik angusaqarfigiumaartoq. Uani umimmaat pillugit aallakaatitassiami kingullermi Qiviut sammivagut, siuliini umimmanniarneq aammalu umimmannut neqileriffik Kangerlussuarmiittoq sammereerpagut. Aallakaatitassiallu naalernerani Kangerlussuarmi immiussinitsinni arlaatigut ikiuussimasut tamaasa qutsavigaagut aammalu Kangerlussuarmiut inussiarnisarnerannut qujalluta. Aallakaatitassiamik aningaasaliisuupput Maniitsup Kommunia, Rita Sports, Namminersornerullutik Oqartussat.